All right. Good day, everyone. So today we are going to discuss our first lesson in our subject, feasibility studies. So it is entitled Preparing a Project Feasibility. Okay. So let's proceed. Okay. So before we proceed, I have here a question. No? You could answer this in your mind. So, what are you ready? To Start your business? Okay, the second question is Do you have what it takes to become an entrepreneur? Okay, lastly, is Do you have that burning desire to succeed? Okay, so in establishing your own business, it is not easy. No, when you are used to regular income, no, Lalo na na yung, um, ordinary. wages ka lang, no? Hindi, um, hindi, minsan yung mga expenses natin is mas malaki pa doon sa income natin, no? Pero you have that desire, no? This is another question, no? Having a business means you will have less time for yourself and for your family. Kasi when you start a business, it is very important na mag-focus ka no? To give your time doon sa um, business, especially when you are starting up, na? Now, um, you will be working, sabi nga, even the rise, sun rises and long after the sunset set. Minsan, iba, over time pa, lalo na if, if it is your own business, no? You will be accountable for your customers, no? Whatever complaints that they have, No, you are accountable to them. You are also responsible to your employees. Okay? And you have to continuously guard the quality of your product and your service. Okay. Now let's identify what is feasibility studies. Feasibility study. Now it is sometimes called feasibility analysis or feasibility report. No? It is a way to evaluate whether or not a project plan could be successful so you feasibility study so it is also evaluate the practicality of your project plan in order to judge whether or not you're able to move forward to that project no so it does so by answering two questions first is does your team have the required tools or resources to complete this project Another question is, will you, will there be a high enough return on investment to make the project worth pursuing? Okay, so this question is very important when you start, no, starting the project, no, identify first yung mga tools and identify if magkakaroon ka ba ng return of investment if you start this project. Now there are benefits of conducting feasibility studies. First is, it confirms market opportunities in the target market before investing significant resources. No, so through this study, you could identify your target market. No, yung opportunities na meron doon sa sa lugar na meron ka. Now, second is it identifies potential issues and risks early on. No, um to prevent yung risk na pa importante na you have a you have a planning strategy no wherein you can um strategize no in order for that risk na dumat habang hindi pa dumadating yung risk okay na eh, na prevent na natin yun kasi mahirap naman kapag nandyan na yung mga risks and uncertainties, saka ka lang mag decide Okay? So, third is, it provides an in-depth data for better decision-making on proposed project viability. No? So, fourth is, it creates documentation on expected costs and benefits including financial analysis. Ito sa ito yung pinaka-core na nilalaman ng feasibility is yung financial analysis. And lastly, it obtains of stakeholders by in by demonstrating due diligence. Okay, so that are the benefits of conducting feasibility studies. Now there are types of feasibility studies. Now we have technical feasibility. Okay, when we say technical feasibility, it reviews the technical resources available for your project. So this study determines if you have the right equipment, okay, enough equipment, and a right technical knowledge to complete the project of ob objectives. Okay, so ito yung example nito. Now, if you have a project plan, propose creating 50,000 na product per month. But you can only produce 30,000 product per month in your factories. So this project isn't technically feasible. Okay? So another type of feasibility studies is financial feasibility. When we say financial feasibility, it describes whether or not your project is fiscally viable. Now, financial feasibility report includes your cost-benefit analysis of the project. It also forecasts. Unexpected return of investment. Now in outlines any financial risk. Okay. So the goal at the end of financial feasibility studies is to understand the economic benefits the project will drive. You. Okay. These are the another another types of feasibility studies is market feasibility. So the market feasibility is the evaluation of how your team expects the project deliverables no, to perform in the market. So this part of the report includes market analysis, okay, market competition breakdown and sales projection. So another type of feasibility studies is operational feasibility. So when we say operational feasibility, it study and evaluates you know, whether or not the organization is able to complete this project no so this includes staffing requirement organizational structure and any applicable legal requirements no, at the end of operational feasibility studies your team will have a sense of whether or not you have the resources skills and competency to complete the work that's why it is very important no to have that operational feasibility okay another what are the last types of feasibility is legal feasibility kaya kung legal feasibility analysis it assess whether the proposed project complies with all the relevant legal requirements and regulations so it includes yung mga legal and legal regulatory barriers necessary permits license certification napaka importante yan before we start the business na no? yung potential legal liabilities or risk intellectual property consideration Okay, legal feasibility studies ensure that the project can be completed without running a full of any loss or incurring undue legal exposure for the organization. Okay, here are the coverage of feasibility studies. No? Meron tayong marketability of the product or service. Meron tayong technical aspect of producing or making the product or technology required. Okay. Another coverage is financial requirement of your business or capital needed to start the project. Yan. And management no, during the pre-operation and on actual operation of your business is or the required personnel the social desirability of the project. So let's, let's discuss this in detail no? So when you say marketability of the product or service, it is the ability of a product okay, or service to sell itself in a given market no? No? it is influenced by factors such as customer demand, competition, pricing, quality features, branding okay? it determines how well a business can attract and retain customers okay generate revenue and achieve profitability so when you start no um, establishing this business you need to identify yung product mo ba or your service mo ba is magiging trending in your place okay so you need to identify no nung mga market mo bakit ka ba tatangkilikin because of your benefits, because of your quality, okay? Because of your price, no? Or because of your brand. Maraming mga factors 'yan, no? In order for your products or your service to be marketable. Okay? Now, technology requirement is very important, no? When you have the identify the product, okay? His service na identify mo na with a ready market. The next thing is, no? you need to consider how are you going to produce yung product or yung service na i-offer mo. Of course, ask yourself if you can produce the product or deliver the service with a least cost. Ito na ba important in starting a business? No? Dapat, um, you need to lessen yung mga cost in order for you to have a greater profit. No? Yung mga suppliers na pinagkukuhanan mo, siya ba yung pinakamababa in the market? No, there are a lot of suppliers that's why it is very important to identify a lot of suppliers raw materials you need to identify at least five so that when um, when uh, one suppliers can increase their product still you still have that i don't know no, um choices no? Kung saan yung pinakamurang. Kasi it is very important when you are starting a business na dapat mas malesin yung mga cost natin. No? Okay? So, ang example ng technological, ay eh, technology requirement, no? Ito. Let's say, a janitorial service, no? Do you have a manpower to provide the service? Okay? Now, were you trained Were they trained to do the janitorial service or do you have to train them? Yan, napaka-importante. You need to identify. No? Kapag mag-hire ka ng mga janitorial service, ikaw ba mag-train? O mag-hire ka na lang. Minsan ganun, no? When you are training, yung no know, experience, no? Mas lesson yung ibabayad mo. Pero ang mangyayari niyan, ikaw naman na mag-train. No? It will take time. Pero, there are some companies na they are paying with experience, no? But no need to train them, no? Because they already know what to do. Okay? If machinery is needed, how much will it cost? No? Ano yung mga technology na gagamitin? Do you need the vacuum? Ano pa? Um, any technology na pwede mong gamitin, no? Or can you or someone you know, operate the required machine. Ayan. When you buy yung mga machines, alam mo ba gamitin? Minsan kasi, no? Oh, sige, bilhin na rin tayo yung vacuum. Tapos, minsan, yung iba, pindot na lang pindot, mabilis masira yung technology. No? Will you need a spacious area for the production? Ayan. You also need to identify this. No? Yung area of production ng product na gagawin mo. O yung place na kung saan kunyari service ka naman, no? Yung place wherein you will keep your mga mga equipments mo. Okay? Okay, let's proceed. So don't forget the product, no? Or raw materials. Are these raw materials readily available? Ayun, sinasabi ko kanina. Ito yung last. It is very important for you to know the price yung cost of a primary raw materials and substitute materials. So the different sources and alternative sources of your products materials. Ito yung sinasabi ko so sa inyo kanina. It is very important no? that you have a lot of suppliers. Now, let's proceed with financial requirements. Now, you have to sit down and do some serious calculation no? in determining whether you can finance your own venture or not. No? If you cannot finance, go and have uh, look for an investors no ganyan yun sa pagbi-business your calculation should also include yung mga initial cost yung mga working capital yung capital investment and your market projection okay in this way you can initially determine the rate of return or profitability level of your venture if your saving is not enough no It's to start your project you have um you have your calculation to show to convince your lender or financier that your that your project is feasible it is very important no sa financial requirement na if you are um inviting investors it is very important to to look at your financial details kasi through that makikita nila if if, if that project is feasible or not okay so management requirement be ready to answer some important question like what form of business ownership will you consider with your new venture no are you going to do it with your own or sole proprietor are you going to have a partner or partnership no or are you going to join with a corporation yan you need to identify so how much initial capital do you need to have no to start no ano pa? Will you have a partner? Ito na yung sinabi ko kanina. If so, be sure to discuss with your partner not only the rule each of you will have in your venture but also the sharing of profit. Ayan. Minsan kasi iba-iba ang sharing sa partnership. Minsan 40-70, minsan 50-50. Depende sa pag-uusap ng mga partners. It is very important na before you start, hindi magugulat ka na lang pagdating sa ano. Ah! 20 20% lang pala ibibigay sa iyo tapos 80% para sa kanya may mga, mga ganun no para para maiwasan yung mga ganun, ganun gulo no have you identified the required duties ito ay napaka-important no activities function responsibility of each position no kasama sa management requirement yung do you need a big space or a building will you rent a building or renovate your house to be your office Now how many personnel will you hire? Okay, how much will you spend for your registration and licenses? If training is needed, who will train the employees? Okay, so social desirability, the economic contribution of your project to community should be taken into consideration. Now will your venture uplift not only the quality of the life but also that of the people involved? Okay? Will the community where your business is situated benefit with your venture? Yan. So, ideally, the process of conducting feasibility studies involve making rational decision about the number of enduring characteristic of the project. No? So, ito yung mga process, no? What exactly the project is? Kasama yan sa process ng feasibility. Identify mo ano ba talaga yung pinaka-project, no? yung current market segment. Okay? Saan ka ba lulugar? O, sino yung mga target market mo? No? Projected growth in, mar in each market segment. Okay? So, you need to also identify yung mga projected or forecasted sales. No? A review of what is currently in the market. It's very important talaga na you need to have um, inspection with your place, no? In order for you to identify the market. Okay? Ito, customer profile, napaka-importante. Yun yung mga customer, magiging customers mo if you will establish your business there, no? Determination of competitive advantage. Okay? Kapag nag-establish ka doon, meron ka bang mga competitors within the area? Okay? So, you also need to identify your mission and vision of your company is very important no definition of proposed operation management structure and managerial methods okay yung source of financing and financial statement for at least three years okay so here are the tasks that you have to accomplish within the first few months of your venture of course you need to identify your business name no so be legal okay apply license and have permit Okay? So, sa pag-establish ng business, you need to register sa sa DTI. If you are ano, sole proprietor. Partnership and corporation naman, sa SEC nagre-register. No? You also need to register sa BIR. Okay? Social security. Napaka-importante nito. No? And pill health. Yan. Of course, yung sa barangay permit, sa mayor's permit, and all the permit and licenses para maging legal yung business. Now, it is very important to open a business bank account. No, you napaka-important if you start a business, it is very important to separate your own account and your business account. No, in order for you to identify if you are already earning or not. Kasi kapag halo yan with your personal account, ang mangyayari niyan, hindi mo ma-identify kung kumikita ka na or hindi. Okay? consider a lawyer for aliga requirements. okay, it is very important also to seek for advice. okay, and lastly, is hire an accountant or a bookkeeper, no, in order for you to identify mga financial statement. okay, so the first thing if you will open your feasibility study is yung executive summary. Right. It's very important to have this executive summary. It will show the nutshell of your project what is your project is all about. Now your summary should be prepared with utmost care or it will act as a guidepost for you and for the readers of your project. For your interested readers, this portion will tell them the viability of your project without going into details. okay? So the executive summary includes the major findings or the result of your feasibility studies and assumption on the following. Of course, naka-identify sa executive summary yung name of your company and the nature. Anong klaseng business, you know? Second, yung location, yung address, office, no? yung factory or yung plant site. Third is industry background. No? Fourth is your company objectives. No? Fifth is your market information. No? Sixth is technical production information. And last is management information. Naka-identify lahat yan sa, ito pala yung last, no? financial information. No? The projected um, sales mo sa within three years. Okay? So, this will be your assignment. Individual exercise or written assignment. So, naka-document siguro to. Tapos, submit niya, naka-PDF para hindi nagugulo, no? So, here are three questions that you are going to answer sa, ano, sa assignment niya. Name three things, no? Example, yung vegetable, fruits, meron bang cans, bottles, or etc. In your place that are abundance but are not properly or fully utilized. Yung sa place nyo, ano ba yung mga maraming mga bagay dyan, no? So what do you think can be done to minimize, if not prevented, which wastage of such? No. So number three is given fifty thousand to your business. Explain what type of business will you try and why. Okay. So, siguro I may ask yung class representative to create a drive link, no? Um, post nyo by next week. Okay? Tapos, upload, upload lang. Upload nyo na lang dun yung mga, uh, post nyo pala yung link doon sa GC natin para makapag-upload ng mga assignment. Okay? So, this will serve as your individual assignment. So, that's it. Thank you for, That's it for our lesson number one. Thank you for listening and see you next meeting.